26 Asrambari constituency ni bising khopjak Salka Champasora 2 nong ward bisi Mayung Kwthwini lukurok lama riya hwnwi ereng ereng silchajakmano kha dujagwi kok phirogwi saklaikha Duigoria kamini lukurokno. Duigoria kamini lukurok lama kwrwini bagwi lamao kwlaiwi cherai yakungrok baikha hwnwi silchamano bo chajakliya. Lama manna bagwi thaprarok lathirok rijakha hwnwi ereng ereng silchamano bo Mayung Kwthwini lukurok chajakliya. Mo lama yangtino borok himlai tongo na? Yangtino. Mo hai khe. Kintu lama ya chini boro al. Mo? Chini boro al. Mo kuno lama hwnwi proman kwrwi. O takhuk tamni bagwi ringmani ano tini tamno norok awai khaina muchung? Hambai, chini media person no. Chwng tini oro phaimani karon wngkha mono, chwng miya news o nukmani, o Purbo Champasora bisini 4 nong ward Hatimara area kwlaio. O jagao lamani ba lamani kelenkari bolte abo, borok lama maya hinwi je silchamani, sorkar, mo sorkar ya, obo sorkar ya hinwi chwngno samani o kokrokno obo amtwiya. Obo wngkha malik gwnang jaga. Malik rok rinani gosiya o jagano. Hwnkhe borok tak je himwi tongmani, obo bo malik gwnangno, obo lama ya, obo agi nala tongmani, kheto. Chamatili bani nala tongmani, o nala ni himwi tongma bagwi borok obono bong lama hinwi borok gosio. Hwnkhe bongno lama ya, oro malik tongo, o malikni rikha khe se nwng lama manai ble. Lama kwrwi borok tabuk obono lama sanwi tongo, ridi ridi hinwi. Malik rok to rina gosiya. Hwnkhe malik rok riya hwnkha hwnkhe borok bwtwi khe lama mana ba. Hwnkhe chwng to lama tongkha hwnkhe chwng tini khwnano chwng chini panchayat ni hoite chwng obono naiwi yakhonwi lama chwng it boi ri mano. Kintu bongni lama se kwrwi hwnkhe chwng borok bahai khe it rok khai manai ba. Hwnkhe borok le tabuk bo lama twi himlai tongo borok. Bongni main road, tabuk bongni main lama bo bongni main road tongo, bong nok sakatwi, bong para sakatwi kwlaio. Abo to gari rok bo choli tongo. Buibo nukbai kho jotono saimano para rok abo ayang sakatwi gari cholio. Yang twi khe to choliya bo to lama se mo malik gwnang se hwnkha hwnkhe to yang twi to lama wngnani osombhob ta. Khe tabuk le norok tamle nai, je o lamano twi tam saklainai? Chwng to chwng tam naiyani, chwng borok lama jodi khaiwi rimankha hwnkha hwnkhe chwng it rinani, chwng lama khairinai, brick soling khairinai chini chwng khairimano tabuk. Khe to da borok to silchai tongkha lama 150 bosor rok wngkha lama riya maya. Chwng bai monitoring committee rok bai bo borok chwngno salaima bo kwrwi, kok rok bo sapaiya, chwng bai chwngno bo swngpaiya. Borok sudu lama naharwi miya hotat cha borok media rokno ringwi, media rokno ringwi borok lama maya ni amtwi amtwi sai khna rikha. Hwnkhe chwngbo tini obono no tini khnaui ma phaimani. Oroni ha, je ha nokphang rok bai kunu salaimung kwrwi da, agi rogo sala salaikha borok? Nokphang rok bai to salaikha po hinwi khnao, haiphano mane nokphang rok aphuru simi gosiya. Hwnkhe borok o aldi himlai tong da borok. Lama riya hinwi borok totally sajak phuta nok je jaga malik rok. Abai to 150 bosor tong ta. Chwng to agi na hin sajak. Nok kuni phai bebsa khai. Da kon nini sinimung sagari rigari kisa. Ani sinimung khe Purbo Champasora bisini vice chairman. Dabo mo thai rok le nini de klai? Mo jaga hwnkhe. Main kisa kok bang phakhe ta bisi to bangya. Babani jaga. Babani jaga chwngno bai bando bak kwlang baikha. Iko tabuk thai bwsai tongma khai ani tabuk bortoman khai batija song jaga. Mane dara bak kwlang kha bwsarokno. Hwnkhe mo lama wngkha bo him tongmani hwnkhe mo kunu lama ya do. Boro al. Chwng agi o Chamatli ban tongo. Chamatli ban ni nala twi twi naharwi kheto bolaio. Hai tabuk hai to sorkar rok bo chwngno ban the riliya. Chwng khub kosto khai tongnai tongo, machine bai twi tisa laiwi. Hwnkhe o boro al twi borok himnai tongo. Aswk bosor choli tongkha borok. Chwngbo himwi himwi tongthu o borok bo himnai bechara ayang para tongo ba hinwi. Hai tabuk hai borok tamo lama sanlai hino tamo nai hino ang aphuru saka ang hai ang de rimiya. Norok kubuni phai bebsa khai mankha khai di hinwi borok to miya sao 150 bosor, 150 bosor no to abo to ang sai manya. 150 bosor ang 100 bosor ang abo to ang sai man bebaiya. Tebo yang twi bo himnai tongo kiro o himma bo lama ya abo. Mane chini boro al twi. O nala ta nala. O nala twi borok himnai tongo, hai tabuk hai borok lama dabi khaio. Lama dabi khaikhe borok tabuk jokhon miya media nahaka ang o hamjakha. Tabuk hai sorkar bongno tamo khai riya abo bong bepar, bo sorkarni bepar. Hai tebo yang twi khe chwng gosiya. Hwnkhe o je jaga bak rijaknai chwng tabuk je bortomano je jaga bwsai tongo kok salaio. Abo wngkha dada bwsarokno bak kwlangbaikha, dada to thwikha, bosor bo thangkha. Tabuk bwsarok jotoi se jaga ada khani, ada khani khe ma rwkbaikha. O ada khani jaga twi lama twlangna hwnkha khe o cherai rokbo gosiya. Aphi wnglai tongo ta. Hai tabuk tamo wngman tabuk sorkar bahadur tamo khai phai abole chwng tei sai manliya, tei bo khai gosiya wnglai chwng agini simi sajak, chwng abo lama khai rimaya. Bortoman no himna khai goyang himlai tongo ra rinwi, apatoto tabuk se jotoi himlai tongo. Agi nwng to chakra wngkha ba? Agi CPM, CPIM ni jora rok phuru rogo mo khaijaknani kok rok abo hai rok tere teha kamo lama no twi. Borok sari sankha lama rok. Kisa bisa bo kisa khna kha aphuru bo. Hingke oro iko CPM ni amalogo ta. Hingke neta rok phai khe swngpai kha hingke bo sao yang khe chini iko ani o kom kok ta. Hai chwng yang khe rimaya. Chini joto se phare sal sika sal jaga tongo mani chwng abo rikhai tamo hai chai basi janai. Aro hinwi gosi wngnai tongo, nok khai tong khai ba kubuni khai twi khai di hinwi chwng sajak. Kunu walai bulai kwrwi. Tei thaisa hwnkhe miya o je YouTube o nukmani, ang to aborok bo aswk sai maya, ang miya horo se sai mano. Ang to bura borok, ang bisi khel bo kwrwi, ayang ayang ongkho jakya, sana khai khna kha, boro media phai rok hinwi. Bo media phai ang abo sai maya. Olo khai khna kha khai aro nuk rikha ang cherai phuru ano ang abo sai maya. School lama hamya wngwi, wngkha lama hamya wngwi school ni, school thanai cherai rok bisingma bai kwlai tongkha hinwi photo phano nukha ang. Kintu abo pura tatal. Ang tabuk ani kokno soitoya, tatal da tatal da abo buini sawano school o se kwlai pho cherai ang khobor da habaikha. Abo se borok oro dosok rio lama hamya wngwi kwlaiwi bisingma derai tongkha hinwi. Ai tei the sakha tei ekta number, abo tei masa sakha o lama dabi khainai rokni bisingo no. Aphuru borok sabo, chwng thapra phungsa phungsa rijagwi porjonto chwng lama sankha, chwng lama maya hinwi. Kintu o thapra phungsa rijaknai rok sabo rijakha, sabo ri, abo kisa ang mukha bera taio. Ang abo kisa bujina naikha. Sabo rikha thapra. Do rijak phano makhana rijaya rang dokhna ang abo rijaya bo hinmaya, kintu aboni proman khai kisa naio ang. O lamani bagwi, mane lama mayani bagwi thapra rok rijak kha. Lama sankha tei maya. O, abo hai rok hinwi silchao borok. Mo lama hinkhe ang to sai bo saka tao tei sao Chamadli ban ni nala o boro al no ayang twi himlai tongo borok. Abo kuno lama ya abo. Da government rok mo lamani bola nong demand je, demand rok de khai norok. Jodi borok demand tima chwng kota saimaya, boino lama joton dorkar je khain twi khai di, to chini ya thoi chwng maya. O jaga joto se ma pha, ara khani jaga ba kwlangma no lama kwchak tei sorok na hinkai bahai ani somo bahai ma tong abo kiya chinta khai nai di ta. Mo bo thai kwlai nong mo kami ni bumung? Purbo Champasora. Mo kami ni bumung khai? Kami ni bumung Hatimara. Purbo Champasora ta sini. Nini umor rok bwswk wngkha? Ani iko 65 bosor rok joli tong ta, bang, birth certificate wngkha twi khe.